Rumi by Takuk Kona Nokoi nai hai na hai chini Bangla Hakotor ni phainai chini Borom genang recap recamung kereng jem chini Bukuk Payal by Bini Manaino chini Tripura Festival Risha by Borom Ruinai Lamso Nana ni bagi Yes, ano বৈশাবো ani korok nai nai শীতকালে টুপি পরতে লাগে না বৈশাবো Hikani kok sabar bebas lo ঠিক কমই না বলা না do hikani bagi ওইসা ফান কি চিরে লাই জামান নরো হ্যাঁ thank you so much hinke phadi Hello. Hinke phadi chini Hakotor ni phadi chini bukuk sungno chung Risha by Borom Ruinai tinini pandawo lam sugai na hanai Lam sugai na hanai bagi koi nai chini bukuk rasam turun bukuk Rumi by chini Hasini rasam turun Takuk Kunar Jotara phadi pal pia pokhor bu lapsat layana te oisha Pai pia hambai bela ikena hambai chini yarang musical band ni recap kereng kai recap mung kereng jenglo Jeung haikelo khabai kha manjuk lai tongnani nangnai jeung jesa jaga pana tongkho chini chamung kaisa kan mung kaisa lug mung kaisa sak mung kaisa chung bebak lo thansa abagai chini tripura sara jesa jaga pana tongni hasini kona kona America London Paris New York jesa jaga pana chung tongni jeung khabai kha thachangi tongnani nangnai khabai kha baksangi tongnani nangnai hingke se chini tripura dofa tripura sa hinjarnai rok teibo Sakau ke saya mana? Nokhane atuk